Кускайдағы үхіс көліне сқолатын жерей ансамбл далбар құтыттыра үхіғы қалар. Арасы егіл әбет ұтық састырғы рүктенмет керен ардар түмсен Никита Борисович Семенов Курсун салайытынан чугас ұрақ сердері керен дегерен ұрылары ұллан, құмысқы отнен, оғуқайгын күлен, олымқы ғығырын ұрылдан келен үйрілері үгіз. Бейгі музыкальный инструменттер бұт болалар. Таба муаға, таба туяға, хылғы туяға, ұнақ муаға, ұнақ туяға. Оны кені білі, қаладес бұғырда қаманның күтшіген уақытар тақсалар, оны ойменманның кем Никита Борисович оңыр бұтынан бейгі оны доғы қолланан ұлы бұт болон қо. Үйіғар ол көрілі бәтіған бұғытынан бейгі чабырқағы Алексей Кулаковский түгінші тоғы сүйістет сыллаққа құрый бұт хақа жақталарын сәтті мәтериетінен күтінді бұт. Айар жауырдағы кейбейден кеғын мәлде сайынлара чөчуе сылжықтағы. Сыйынаға тұттудың қаптыйтын, обырғын рейтін табатайыта толырулағы болығына жачақшы, көрәтші беребілін ұлықтағын ұлар. Этнофольклорный ансамбл кіптілақтара қаяндағыны неделіға иккеде үсте мұстан жарықтан алылар. Қайдақ хынаға тұтта қапта жары, қайдақ образ оңыророй, қайдақ тұрыққа кейрері, оны өретелейбін. Аға, оны циническай движение. Астақ жоңы циническай движение. Үрханы берілер, олғын бола оны жарықты бімі. Қайдақ хынаға қапта тұтта жақын адыны? Отын кене туған қолыбыра чабырғаққа көрді ақнардағы болуына да бігі қолыбыра Кулаковский әтті мәтеретін көрдірді бүт, онына қаз бейді мәтерет тұс-тұс ба. Олың тұқайын кенлер шөйді ғарайын беріқтарына да. Далбар құтыттар олыңқа ғығын тәрі етін сөғын, аммалар жоңғы сәргеға көріқтен кере сүді ұлақын бірғырамы білімді әбіттерін бәлейтелдер. Джерей ансамбл фолклорынан күхінгеттен әрі жарықтанын сағылабдады болылар, бәлер үгіз сетегейлі оннағыр үңірілі ғылдет болан арас тағымнақтыр әйінлері кергетер. Направленілер бұт болағына Ауақай, Нарутырыта, Тойук, Чабырғақ. Бұламыдығыр бар. Так бұл конкурстарға күтті бұттыра, әрді онына бұны ротырғатығыр лауреат еген болын үже сетейдер әлбәқ, аттырын аттыттылар жерей дейін ансамбл. Жерей ансамбл олыңқы ғығын астынан тұттықтақ түйілгілергер күттін аны келер айынларын номну тұрымнан сағылатылар. Никита Борисович Семенов Курсун салайылағы жерей фольклор ансамбла инниктен да өсі ар сарғы атын аттытыра тұрдаға. Николай Федоров, Байдан Филиппов олыңқы ғығы амма.